Нхыҵ Уаԥстәылатәи атеатр ҳтәыла ахәаԥшцәа хәыҷқәа иднарбаз аспектакль «Афырхацәа» ҩыџьа-ҩыџьала актиорцәа идырхәмаруа акьанџьақәа рыла иаарԥшуп. Ақәыргыламҭа ауаԥсжәлар рҳәамҭақәа шьаҭас ирыҭан ауп ишықәыргылоу, уи ацәгьеи абзиеи ртема иазкуп. История о добре и зле. Мы хотели бы, чтобы и дети Абхазии тоже посмотрели этот спектакль, тем более что сегодняшний день Абхазия отмечает День Победы. И как раз таки в нашем спектакле тоже рассказывается о торжестве здравого смысла, о торжестве добра над злом. Анзор Бараков режиссиорс дызмоу аспектакль ахәаԥшҩы хәыҷы иҟаларызеишь ҳәа инҵәаанӡа дахәаԥшлартә аус адулоуп. «Ашьхақәа рлегенда» захьӡу ақәыргыламҭаҿ иаарԥшуп ацәгьарақәа маҷымкәа иҟазҵо арупап, уи илҿагылоу аҭыԥҳа Лана Ланеи лареи, иара убас «Ацамас» захьӡу арԥыси уҳәа рхаҿсахьақәа. Аҵыхәтәанынӡа аиашаз иқәԥоз афырхацәа егьа гәаҟра рхыргазаргьы, дара риааира ала ихыркәшахеит аспектакль. Я играю одну из главных ролей, её зовут Аланка, это моя героиня. Управляем мы вдвоём с девушкой, и в этом немного сложность, то, что раньше я не управляла такой куклой, как вы видите, вот она в доспехах, потому что у неё такой дух, и это присуще и вашему народу бороться за своё, отстаивать. И вот также она, я могу снять, показать, она вот такая красивая девушка у меня. И также она борется за свою семью, за то, чтобы освободить отца и так далее. Люди хотят, чтобы добро, оно всегда побеждало, так и в жизни, и в сказке, на сцене. Поэтому мы воспитываем своего зрителя на этой истине, которая необходима для жизни. Ақәыргыламҭа ианыԥшуеит ауаԥсаа ркультура, уи дара рмилаҭтә музыкеи рыкәашарақәеи рыла ихарҭәаан. Аспектакль иаҭааз ахәаԥшцәа хәыҷқәа иазгәарҭеит уи акыр иагәыланахалан, иазҿлымҳан ишахәаԥшуаз. Даараӡа исгәаԥхеит, бзиа избоит абри аспектакльқәа. Абра иахьа ҳааит, ҳахәаԥшит амаҭ иаанҵақәаз акәашареи иареи, абри иаҳа исгәаԥхеит. Нхыҵ Уаԥстәылатәи атеатр агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа иддырбо аспектакльқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп агәыҳалалратә ақәыргыламҭақәа ҩба. Убас актиорцәа Аԥсны ргастрольқәа хдыркәшоит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал агәыҳалалратә спектакль дырбарала. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.